Kako se zove tvoja mama? Kako se zove tvoj tata? Očuh. Maćeha. Sin. Kći, kćerka. Pastorak. Pastorka. Unuk. Unuka. Praunuk. Praunuka. Djed. Baka. Brat. Sestra. Polubrat. Polusestra. Stric. Strina. Ujak. Ujna. Teta. Tetka. Tetak. Bratić. Sestrična. Nećak. Nećakinja. Šogor. Šogorica. Rođak. Rođakinja. Snaha. Zet. Punac. Punica. Svekar. Svekrva. Kum. Kuma. Kumče.